Reprezentante grupu implementadór ONG haat husu ba Komisaun Europeia, ADRA no Rede Feto Timor-Leste atu apoiu ekipamentus ba agrikultór sira iha baze. Asuntu ne'e hato'o husi reprezentante ONG lima ne'ebé hanesan grupu implementadór iha baze, Zélia Fernandes, hafoin asina akordu ho Uniaun Europeia no ho Rede Feto Timor-Leste iha Caicoli, Dili, sesta-feira loron 2, fulan Fevereiru tinan 2024. Diretora Funsaun Haburas Moris husi munisípiu Bobonaro ne'e sente kontente bele hetan fundus husi Komisaun Europeia no Rede Feto Timor-Leste ba implementasaun servisu iha baze. Nia mós husu ba Komisaun Europeia, ADRA no Rede Feto Timor-Leste atu fó fiar ba ONG implementadór lima ne'e ekipamentus hodi fasilita servisu iha baze. Husi parseiru lokál, em prinsípiu, katak kontente atu simu servisu husi liu fundus husi Komisaun Europa, ne'ebé servisu liuhusi ADRA no Rede Timor-Leste. Ami fiar katak ami mak sai implementadór, ami mak xave atu implementa iha baze. Liuhusi ita-boot sira-nia fiar, no liuhusi ita-boot sira-nia mentór, ami fiar katak ami sei la'o nafatin, luta nafatin husi ami kolega CSO sira. No ami husi CSO lokál, ami prinsípiu katak ami iha komitmentu atu la'o nafatin iha baze. Ami iha kolega sira maski hasoru dezafius, mas dezafius ida-ne'e maka, ou fallansu sira-ne'e mak oportunidade atu ita hadi'a ba futuru, liuliu ba ami maluk sira CSO Timor atu bele forte di'ak liután iha dezenvolvimentu iha Timor. No oportunidade ida-ne'e ami sei hasa'e ho esforsu an iha munisípiu haat ne'ebé mak ohin temi ona, husi ha'u-nia munisípiu Bobonaro, husi munisípiu Dili, Baucau ho Ainaro. No ami fiar katak husi fallansu ne'ebé ita hasoru ho simu ida-ne'e oportunidade boot husi Komisaun Europa ho NGO internasionál sira atu bele reforsa tan ami-nia prezensa iha ita-boot sira-nia sorin. Tanba objetivu ida de'it atu redús kiak iha rai Timor-Leste no aumenta, kria fatin servisu iha área rurais no iha Timor-Leste, no liuliu ba feto-maluk sira, no labarik sira, no povu sira ne'ebé pobreza, kiak informasaun, no kiak atu asesu ba sasán ne'ebé sira presiza, no orgullu ba ami na'in-lima ne'ebé mak hetan ona oportunidade, agradese tanba sei la'ós ko'alia fasilita ou treinamentu de'it, maibé sei husi Komisaun Europa ho ADRA ho Rede Feto sei fó fiar ba NGO lima ne'e hetan mós ekipamentus atu bele pratika direta iha ami-nia baze. Ida-ne'e mak ami orgullu. Molok atu taka, ha'u nafatin agradese. Iha mós NGO lima ne'e mak Organizasaun Colega da Paz, Fundasaun Esperansa, Fundasaun Haburas Moris, Organizasaun Unidade Feto ba Dezenvolvimentu, no Sentru Nossa Senhora do Rosário. Reportajen Sabina Sansa, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.